Helo, Morgan Elwy dwi, a dwi wastad yn edrych am sialens newydd mewn bywyd. Lwcus, mae Clwyd TV wedi trefnu ychydig bach o brofiadau gwaith ar gyfer fi. Felly, tybed lle fyddai'n mynd heddiw. Llaethdy Mynydd Mostyn. Ti eisiau jumpio ar hwnna? Boi fi ar hwn? Ie. Yeah. Felly, da ni just yn hel gwartheg i fewn i'r parlwr yn barod cael ei godro. A bydd y llefrith yn mynd syth i'r peiriant i bobl gael piglo fyny yn y bore. Fantastic. Bach o bychod, teddiw. Awe! Gwbe, mae'r plant os bach mae'n gwybod beth maen nhw'n gwneud, ynda? Wedi hen arfer. Dwi'n ffeindio beth ei tiwis gofan. Wel, dwi'n cael... Byddwn nhw overalls? Overalls, achos... Ti'n eisiau bod yn rhy cyfyd mewn gwartheg. Yeah, let's go. Let's go. Ydy fynd i nesaf. So, mae George yn mynd i ddangos fi sut i otro, dwi'n meddwl. Dwi ddim wedi gwneud o'r blaen, so gan i weld yna. Dwi'n meddwl bod yn gallu gwneud o, di o'n anodd? Bach. Dwi'n crynu'n fy wellies i fod yn onest efo chi. Wel, dyn ni angen llaeth heno, ond oes i fendi machine, so... Pressure's on? Ie. Dwi'n mynd o'n dod. Mary Jane's i gyd. Bach scary yma, not gonna lie. Gwartheg mowr yma, machines mowr yma. Mae'n very high tech yn y byd, y gwartheg. Dwi'n gwneud o'n? Barod yn dan i'n? So ti'n pwyso hwn? Cadw nhw upright? Na. So, o ia, ia, ia. A dwi'n pwyso hwn a codi un ar y tro. Un ar y tro, ia. Yeah. Alright, so hwn? Ie. Dyna'r bottom ma. Ideal John Neal. Just put that left there, can't tell the dinner. Yeah. Alright, let's go. Hey, can't be bad. Let's call the shower up. You with you? Yeah. And on again? Oh, brilliant. 210 at all. A wedi di'r llefrith yma yn syth i'r milkshakes erbyn y bore? Ydy, mae'r 500 litr dyn ni'n gwneud pasteuriso, so fydd y 500 litr cynta disgu mewn syth i'r pasteuriser. Yeah. A wedyn fydd Elan wedyn yn yr dairy wedyn yn pasteuriso hwnnw. A wedyn mae'r gweddill mynd i'r tank, bulk tank mawr, a wedyn fydd lori laeth yn dod i'n ôl hwnnw bore fory. Very impressed.
double o'r botel. A wedyn ti'n mynd efo'r machine? Ie, dim ond e'n botel bach. Ti'n meddwl, mae'r broses rili hwyl. A wedyn, beth yw'n newid nesaf, bos? O, gosh, beth sy'n dweud oedd yn neis eto? Nes ti dweud strawberry'n dom? Mae bosib cael llefrith, hydd yn ia, a milkshakes o bob blas o dan yr haul a popeth wedi'i gynhyrchu ar y fferm. Dim plastic, dim costau clido, a lot llai o lygredd. Hyfryd? Be dwi'n ei wneud? Yfyd o? O ie, mae ti'n sgwyd o. Caelid? Ie, shake o fo. Caelid, caelid. Moment of truth, ie? Gored, dwi'n rhywbeth wedi cael.